Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! It's okay, it's okay. Bon dia, bon dia. Happy Saturday. Mi ta spera ku bo ta tin un bon siman, whatever that means to you. Ke ta un siman produktivo, un siman kontento, un siman Bon, mi spera bo a logra hasi whatever bo mester a hasi e siman aki. Un bia mas, feliz weekend. Awe nos ta bay papia, nos bay sigui eigenlijk riba e tema di luna di hende muhe. Nos ta bay papia di e aspecto di salubridad eigenlijk awe. Anto un di e temanan di dia di hende muhe of di e luna di hende muhe. Ta eigenlijk kon pa yuda hende muhé tuma mihó desishon pa nan salud, pa ta mihó informá, pa tuma un tiki, kiko e palabra na papiamentu ta? Outoridat pa lokal ku ta nan mesun salud. I nos lo papia un tiki mas pakiko esaki ta importante, anto kiko ta e kosnan ku ta hiba na ku. Esaki ainda ta un un issue of un punto pa papia di djele. Pero prome ku mi sigui mi kier bisa danki na mi awesome sponsors ku ta laga mi papia di kiko ku mi kier papia. Allow me to talk about whatever I wanna talk about. Danki na Gain, na La Roche-Posay, na Total, I appreciate you so much y of course Kula Fam for the space. Yeah, without further ado mi ta bay laga un guest ku no ta nobo na Cecilia Carolina. No ta nobo um, sowieso to, to social platforms, to media platforms. Um, y sigur ta un, un health advocate ku mi ta kere algun di nos conoce si nos ta un tiki in the bubble. Um, pero yes. Um, Marianne, hello, bon dia. Rise and shine, bon dia. Mi sneeze ta mi introduction, no, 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 just kidding. Sí, I don't know if they heard it, but in case if they did, salute. Marianne, konta nos ken bo ta, why you're here today. Yeah, just tell us a little bit about yourself. Oh my God. Bon, si mi tin ku splika ken mi ta, mi ta kere mi ta un advocate at heart. Mi kuminsá einan. Mi ta hasi hopi kos, pero hopi kos ta e manifestashon di mi pashon pa advocate pa otro hende, pa mi mes, foral pa esnan ku ta vulnerabel. Pero bon, si nos bai den e lista, daily kiko mi ta hasi, mi ta un lecturer i researcher na University of Aruba, mi ta trahando riba mi PhD project, hopefully pronto nos ta keda kla. Anto resientemente, despues di añas komo advocate den e parti di diabetes i tambe non-communicable diseases, nos a kuminsá ku pashèntnan di Aruba. Anto mi ta gradisí Fundashon Siki i tambe señor Jaber Dijkhoff pa a konfia den mi persona pa bira e vocero di e pashèntnan di Aruba. Yay! Dus hopi exciting, esaki ta nobo, anto den e ròl ei mi ta kinan awe pa papia ku bo. Well, we are definitely excited about that. So, vocero di pashèntnan di Aruba, mi ta kere tòg ta importante pa papia un tiki di esei even, promé ku nos bai over riba ègt e tema di awe. E ta algu manera bo bisa hopi nobo, like very very new. Pero bo no ta new to health advocacy. Bo ta hasi esaki inderdaad den bo PhD project. Bo ta usando diferente kondishonnan pa pa papia riba diferente tópiko. Pero kiko un vocero di pashènt ta? Anto what can we expect from you? I e ròl ei eigenlijk. Very good. Do we come to you with complaints? Like what do we do? I really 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 want people to open up. Ban kuminsá einan. Pasobra ku realmente vocero, mi, ami komo vocero di pashèntnan di Aruba, ami, I'm the voice, I'm the bridge, ami ta komuniká kiko ta pasando den komunidat. Pero mi mester ayuda di tur hende pa sa kiko ta bibando den komunidat i mi kier pa informashon ta informashon real i bibo di kiko hende ta pasa dor di dje pa ku nan journey komo pashènt òf den salud di sektor di salud di Aruba. Entonces pashèntnan di Aruba ta un plataforma bou di Fundashon Siki. Ku realmente loke e plataforma aki kier menta ku tur pashènt na Aruba, dirèkt òf indirèkt, tin e oportunidat di vosiferá. Nan experiencia, nan testimonio, kico nan a pasa den y con kisas por mehora algun aspecto den e sector di salud na Aruba. Pues kico esey kier men? Cu awo e plataforma pa cuminsa nos a cuminsa cu un grupo riba Facebook unda cu bo por post, bo por join, no tin nada cu tin cu haci, djis search, join, bo por post, share kico bo a pasa den of share kisas algun tip cu otro pashent cu ta den e plataforma. Y nos ta colecta informacion. Kico mi ta haci cu e informacion eynan? Mi ta analisa kico ta pasando, kico ta kisas derecho di pashent cu ta en cuestion, con por a haci, con por a tuma un paso diferente. Mi no ta bisa cu ta e pashent, pero sino den e contexto di sistema di salud. Y kico por haci next, of kico e pashent por haci cu e informacion aki pa un siguiente biaha. Y kico ami lo haci cune? Mi ta hiba e concernnan aki, preocupacionnan aki. Idea, rekomendashon, tambe konseho na Kwaliteitsraad, ku ta un órgano di konseho pa gobièrnu den e sektor di salud. Mi no ta e úniko miembro, mi ta un di e miembro, nuebe miembronan. Pues nos ta nuebe miembro ku huntu ta bai forma rekomendashon, norma, protokòl pa mehorashon. Entonces kòrda mi no ta bai diskutí un kaso. Individual di un persona. Kisas mi ta us'é komo un ehèmpel, pero sigur lo anonimi, anonima, anonymize, na ingles ta mas fásil. Anonimisá. Anonimisá. Papia muchu lihé. Sí, sí, no, Muchu it's okay, lihé. it's okay. Anonimisá esaki pa evitá ku e persona ta, klaro, mi no ke pone e persona den un lus tampoko inkómodo, Klaro. pero si e persona ta habrí pa konta su storia, sigur lo mi usa esaki komo un ehèmpel i kòrda semper ku Nos ta papiando di hende, di nan bida, di nan salud. Ora nos papia di salud, nos ta papiando di bida. No tin na ningun otro manera di papia di esaki. Ta algo hopi delicado y algo hopi balioso cu mester respeta. Anto den e Kwaliteitsraad lo trece e puntonan aki dilanti. Pues den Kwaliteitsraad mi bos ta bos di tur hende. No ta bos di mi so, ta bos di tur hende, tur pashent di Aruba. Anto asina e cos a cuminsa. Well, very interesting. Danki pa e explicacion ei. Mi ta kere cu mas tempo pasa, mas hende lo lo siña conoce eigenlijk e e e diferente cosnan cu ta pasando den e area di salud y pa locual cu ta calidad di salud. Esonan cu sa sa cu this is also a bubble I am in den mi everyday work, dus mi ta mi ta very interested. Pero awe nos nos ke focus un tiki riba pasobra cu ta luna di hende muher, nos ke focus un tiki riba e issuesnan of ya issuesnan, challengesnan ku pakiko esaki ta un topiko riba un luna manera esaki. Anto mi ke kuminsá pa set the stage of of context pasobra mi mi por imaginá ku tin ora hende ta skucha siman pasá por ehèmpel nos a papia ku Luciana anto e mes ta bisa ku e tambe ta un hende asina ku tin ora ta skucha ah atrobe nos a papia di issues di hende muhé anto pakiko why is it important bla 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 sa. I mi por komprondé pakiko nos ta sinti asina. Den algun áreanan tin issuesnan òf challengesnan spesífiko. Dus mi kier sèt e kòntèks pa ku esaki. Anto kuminsando na kon, awor riba menshoná palabranan manera normanan i protokòlnan, pero kon esakinan a wòrdu trahá pa hopi aña. Anto tin un ora nos ta pensa ku, ya, souiso nos tin dòkternan ku ta pa hende muhé, manera un ginekoloog òf algu asina, dus nos mester por komprondé kon e kurpa di hende muhé ta traha. Anto esaki ta un un assumption ku ta por ta sinti lógiko. Lógika ta bay bisa nos ku klaro ku den medisina nos ta pensa riba hende hòmber i hende muhé i ta un kurpa ta un kurpa, anto un malesa ta un malesa òf un kondishon ta un kondishon, anto ta bay ta meskos pa tur hende. Pero mas i mas ku nos a kuminsá pone mas atenshon riba e diferensianan aki, nos a bini ta realisá ku pa hopi aña, hopi protokòlnan, hopi remedinan, hopi tratamentonan, forma kon nos ta bai om ku pashèntnan, kondishonnan, malesanan, eigenlik nos no a tuma na kuenta e diferensianan biológiko ku tin entre hende muhé ku hende hòmber. Ku e konsekuensianan ku nos tabata tratando hende igual, anto esei ta unda e diferensia entre igualdat i ekidat ta bini. Igualdat ta bisa, ya, pero nos tur tin akseso na e mesun remedinan, nos tur tin AZV, nos tur por yega e dòkter, pero si nos no tin ekidat unda ku nos ta tene na kuenta e diferensianan i meet e persona na e diferensianan ei, nos tòg no ta tratando hendenan igual pasobra e no ta hañando lokual ku e mester. Pa e kondishon ei wòrdu tratá. Awor, Norian, por ta pa nos bring it home a little bit den un konteksto mas por ta ku hende por por. relata na djele. Sowieso bo ta un diabetes advocate, esaki ta algo cu you're out there, anto bo ta haci hopi cos bespreekbaar. Tambe di formanan cu ta facil pa hende por volg y por comprende. Pero diabetes ta echt un hopi bon voorbeeld cu ta un condicion cu bo ta biba cu nele. It affects all areas of your life. It's every day. Bo no por switch it off, switch it on, right? Pero there are major differences cu ora nos ta papia di e management di e condicion aki pa hende muhe y hende homber. Anto ta inherently to the biological differences that we have. So maybe you can tell us a little bit about that. Mi usa mi mes como un ehempel, paso bon, mi a scucha hopi historia y no solamente den diabetes, pero mi kier a touch base riba endometriosis tambe awe un djis aki. Un motibo hopi specifico y personal, pasobra cu un tempo mi a kere cu kisas mi tin endometriose. Despues di e diabetes. Hopi cos a pasa, Carolina, pero nos a bay stap pa stap. Ban cuminsa cu e diabetes prome. Mi ta kere un cos cu hende ta lubida hopi biaha ta, vooral den salud, dicon ta importante pa hende muhe tin un bos, pero tambe perspectiva riba con nos ta organisa protocol pa cu cuido medico, sobre todo pa e hende muhe biologico. Nada, es decir, specificamente biologicamente hende muhe su curpo ta diferente. Bo ta bay door di ciclo tur luna. Esey tin un impacto riba con bo curpo ta reacciona na hormoon, con bo ta come, con bo ta drumi, stress, con bo ta sinti, tur esey. Ora cu bo tin diabetes, por ehempel, un ehempel hopi personal, mi nivelnan di sucu ta full diferente un siman prome durante di mi menstruacion cu e ta despues. Awor si abo como hende muhe ta yega dokter y ta bisa, mi ta sinti mi rar, tur luna, bo bisa tur luna ongeveer mesun tempo mi ta sinti mi rar, mane mi tin calor, mi ta sinti kico, mi ta come mas, mi ta come menos, of mi ta sinti mi ta bay cay flauw, y e arts ta bisa bo, esaki ta, esaki ta platonico, no? Generalisa, si, nos ta generalisando cos que. No ta storia di un hende, no? Ban bisa, arts ta bisa bo, no, pero ki dia ta ta bo ultimo period? No, tal dia. Ah, no, esey ta gewoon bo period, of esey ta premenopausa. Nada un pasa, just bebe tal pildo and that's it. Y abo como pashent no ta bis'e, pero tur luna mi ta sinti asina y echt ora cu mi come cierto cos mi ta sinti diferente, mi ta djis bisa un ehempel. Y ora cu mi drumi mas mi ta sinti mi miho, of mi ta sinti mi mas flauw, of mi tin mas soño, mi tin menos soño. No ta menopausa, premenopausa ta. No, no ta ok, haci cualkier test and that's it. Abo no push back y bisa tende mi ta sintiendo cierto cos, hopi bia cos no ta pasa. Pasobra nos ta asumi y generalisa tin ora, tin ora profesional medico tambe rond di mundo ta un problema, cu it's female business y ta normal y tur hende ta mescos, pero tur hende no ta mescos. Entonces esey ta algo cu bo tin cu tene na cuenta ora cu abo ta cu bo medico bo dilanti y abo conoce bo curpa. I hope, mi ta spera. Y algo cu bo a menciona, nos ta generalisa inderdaad, e issues nan di hende muhe, anto cu bo tin cu deal with it, cause it's part of being a woman, So, yeah, anto, it is what it is. Aha. Pero tambe cu nos ta generalisa e conocemento y tin ora capacidad di e profesional sinta nos dilanti, cu nos ta ga ervan uit cu e sa tur cos. Cu nos por confia nan. Corecto. Y mi ke bisa cu esaki ta un assumption cu no ta malo. Dus mi no ke bisa bo all of a sudden no tin confiansa den niun di bo dokternan, anto mane no kere nan of mane, that's not what I am saying. Pero na momento cu bo ta sinti cu bo ta to the best of your ability providing e informacion, anto cu bo no ta hayando un solucion of bo no ta bezig ta wòrdu, bo no ta sinti bo scucha of bo no ta sinti bo challenge pa wak con pa yega na un solucion, anto eri esey por ta un señal cu por ta di berdad e persona aki no ta corecto. Y tin hopi estudionan cu ta relativamente nobo y ta hopi ongoing, hopi cos ongoing. Dus bijvoorbeeld e efecto di hormoon riba remedi ta algo dus den un cyclus pa diferente condicion. Ultimo manera boso sa mi ta hopi den e bubble di mental health, por ehempel, mi ta ta wak cu pa mayoria remedinan antidepresivo cu prescription guidelines nan cu semper ta basically same pa hende homber cu hende muher na modo di bisa, anto basa riba peso bla bla. Awor aki ta mane no, hende homber y hende muher ta different, basa riba peso ta different y basa riba e cycle. Dus cu un hende bo no ta bay bebe, mi no sa si por ta bo mester bebe un pildo tur dia, no, bo ta bay bebe un pildo tur dia e prome dos simannan di bo ciclo, anto e ultimo dos simannan por ta bo ta bebe tres pildo pa dia. Pasobra cu nos ta siñando mas di con un cos ta impacta e otro. Entonces mi kier bisa tambe cu e nota cu nos bisando cu por ta health professional no kier. Interact ku bo. Tin ora informashon djis no ta catch up i investigashon ta dura añas. Un ehèmpel, pa bisa ta buskando e kura pa diabetes mes pa añas largu, a opera diferente hende, islet transplant, beta cell transplant, yen transplantashon pero tur ainda tin bijwerking, nan mester bebe remedi, tin diferente aspekto ku ainda nan tin ku investigá. Esaki ta ongoing pa sigur un 30 aña si mi no ta fout. Pero tin ora informashon no ta catch up. Ku e pa e médiko por bisa oke mi ta konfia e e signifikado di lokual ta konkluí den e investigashon aki. No I tur ora kisas normanan ta get updated No. di biaha, pero no kier men ku lokual ku bo no ta pasando aden no ta No ta valid, válido. Tin right? ora bo ta un Yeah. kaso eksepshonal tambe, shon. Pensa riba esei tambe. Yep. Tin ora abo ta e promé hende ku el a ever skucha a presentá un I sierto know all about síntoma. that. Aha, bo ta wak? Bo ta wak? Anto esei tambe ta un kos Sí. ku wak. Tambe ta un otro, un otro punto ta purba buska kiko bo derechonan ta tambe. Korekto. Ami ta full about buska un di dos opinion. Tin ora bo arsa bo e sinti tiki manera, mm, inkomodo, pero e ta bo derecho. Si abo ta sinti bo sa, mi ta sinti tin algo mas. Bo tin un gevoel wak. Ami sa bo ta bisa, bo tin un intuishon ku algo no ta bon, bai chèke. Sigui chèk, sigui monitoreá, puntra pa un di dos opinion. Bo tin ku bai bèk na bo médiko tratante sí, pero bo tin derecho pa nan verwijs bo pa bai chèk verder kiko ta pasando, pa abo ta na pas i pa abo sinti bo trankil i pa bo mental health tambe ku bo sa ku bo a hasi bo bèst pa bo salud. E no ta asina simpel i e no ta manera ku informashon ta kore hopi liher. Nos tin ku kòrda ku e norma i protokòl ku un médiko ta traha kuné. Hopi biaha tambe tin su espasio pero tambe su limitashon. Ku bo no ta bai yega tèst algu riba un pashènt sin sa kon hopi chans bo tin di hasi daño òf yuda e pashènt na e nivel einan. Mundialmente esei ta e diskushon semper, pakiko un tratamentu kisas ta tarda añas promé ku nan bai purb'é òf añas promé ku nan rekomend'é mes na bo. Ku bo sa bo por bai purba esaki òf bo por bai hasi esaki òf promé ku nan por bisa e ta prueba. Stadisticamente cu e ta yuda of e resultado ta tal of e risiconan y e complicacionnan ta hopi minimo, e yo no ta recomenda bo e. Kiamen, ban cuminsa na purba conoce bo curpa, purba ta in touch cu bo curpa. Con bo ta sinti bo mainta ora bo lanta, con bo sinti bo anochi normalmente, kico ki ta pasa ora cu bo ta hopi cansa. Esey ta maneranan pa yuda bo mes den e proceso di ta un pashent direct of indirect. Anto asina hopi bia bo ta yega na bo huisarts of na un specialista bisando ku bo sa mi ta kere ku algo ta wrong pa tal y tal motibo. Awo otro kos Dorian, bo ta menshona e importansia di ta atun ku nos mes, no? Di ta ègt in touch ku nos nos mes, nos kurpo, kon nos ta sinti i no ora solamente nos ta sinti malo pero ta atun ta lèterlik ku sa lanta mainta. Kon mi sintiendo? Manera mi ta sinti well rested si of no, right? Na final di dia kon mi a sinti durante dia. Entonces ora bo ta sintiendo bon tambe por ta wak kiko si tin un patronchi, kiko ta lagando mi sinti bon, right? Kiko mi a hasi, kiko mi a come, kiko, you know, what happened in that day. Pero mi tin ku bisa tambe ku den e e. Preshon social y cu ta impacta salud di tur hende, pero ta inderdaad impacta salud di hende muhe. Nos ta wak cu hende muhe tin hopi berguensa hopi biaha pa sinti malo. Tin, y no ta por nada, tin a gazillion jokes about it on the internet, hende tur ora ta bisa si ora un hende muhe tin un griep por ehempel, nan ta bay traha, nan ta cushina, nan ta haci whatever nan tin cu haci, get their day going, anto tur ora nan ta haci un joke, ora e casa of e pareha of e hende homber den e cas tin e mesun griep, pasobra e tambe hañ'e despues, e no por move, e no por haci nada, right? Anto nos ta haci jokes about it, anto nos ta take it with a grain of salt, pero. To a lot of extent hende muhé mes ta pone preshon riba nan mes i riba otro hende muhé. Dus mi no ke bisa ku ta hende hòmber ta hasiendo preshon ei, so by all means nan si ta zika uit. Pero nos a wòrdu kondishoná ku we should be so grateful ku nos por traha i ku nos por hasi asina hopi kos. And I can do a lot of things pasobra mi por, dus mi ta bai hasié. Juist. Anto por i hasiele. It's good to know that you can, pero ta hopi importante pa bo por scucha tambe cu hopi biaha bo ta wak cu hende muhe ta push through illnesses nan cu eigenlijk ta hopi concerning, ta push through, nos no ta papia di un griep so mas awor aki, pero simptomanan y señalnan di condicionnan cronico mas severo pasobra cu ya jammer si bo tin dolor di cabes tur dia. Ami tambe tin dolor di cabes tur dia. Esey bo ta haña, I have heard it enough times, right? Ah, Dolor di lomba. Sí. Pero por ta e doló ku bo tin, no ta e doló ku mi no por ni kome. Korekto. Anto ya, ya, esei ta hende muhé no, anto nos mester ta kontento pasobra ya, anto kos, anto komo ke men, bo sa ki doló ta, doló ta haña yu. Anto, right? Nos ta hasi esaki, nos ta, Konstant nos, ku otro, no? Yes. Anto, kiko ta pasa ta ku ora nos ta papia di e importansia di por papia di e topikonan aki den salud, pero tambe pa profeshonalnan di salud ta bewust di esaki ta, chances are, no tur ora ta asina, ku by the time ku un hende muhé a yega ku un un keho médiko, ku nan a yega nan dilanti pasobra ku bèrdat nan tin un doló, nan probably a wanta e doló ei hopi largu kaba i nan probablemente ta struggling kuné hopi tempu kaba i nan no a bin at the first sign of it. Mi no ta bisa nan ta tur hende, tin hende ku ami a siña pa mi mes ku ora mi ta sinti ku algu no ta bayendo bon den mi kurpo òf mi no ta sinti bon, mi ta bai. Mi ta, no ke men ku mi no ta push it, mi tambe ta hasiel, mi tambe ta push, mi ta wara, etc. Pero I have learned pa no warda pa algo bira erg. Wanneer si ta algo nobo, e palé, ok, e ta bai bai riba su mes, e por ta un spier, e por ta un kos, it's ongoing, ban. Right? Pero e ta un training ku is required. E ta un muskulo ku nos tin ku, ban kuminsá, un ehèmpel, esaki ta hopi personal. Bon, nos tur ta bai dor di nos siklo, tur hende nan kurpa ta diferente. Tur luna pa un hende muhé ta diferente. Nunka bo siklo ta bin òf bo menstruashon ta bin meskos. E luna aki yega un punto ku mi kurpa ta ta hasi asina doló ku mi di, God, mi mester dos dia djis pa mi bin bei. Mi ta kere hende no ta realisá ku e hende muhé tur luna ta bai dor di un siklo. Ora bon bo ta bai traha, bo kurpa no ta full on. Por ta bon drumi, bo no a kome bon, bo ta den doló, bo ta bai traha asina. Which, fine, antes, bon, muchanan ta ta keda na kas, nan ta bai skol. Mi ta kere mi ta komprendé awor dikon. Pasobra ta yega un punto ku bo ta ripará ku bo ta fòrsa bo kurpa pa hasi kos ku eigenlijk mihó bo a gewoon keda ziek uit. Pero te ainda mi no a wak un sistema unda ku bo tin un par di dia pa bo bin even bij di bo menstruashon pasobra bo kurpa ta hasi hopi doló. Imaginá bo esnan ku tin doló króniko òf ku tin endometriose. Esei ta un di e motibonan pakiko hende muhé ta bisa no mi tin ku dje sigui pasobra it's not that bad, e no ta dje erg. Nan ta kere mi ta sepa malu, Nan ta kere mi ta sepa malu of pasobra mi ta floho. Of mi ta dramatiko. Pero tòg ta tur luna mi ta mi ta mi ta haña mi menstruashon tòg, dus pakiko luna aki mi mester space pa pa zika uit of pa mi deskansá. Esei ta un peligro hopi grandi pa hende muhé, pasobra hende muhé ta kondishoná pa sigui no matter what. Ke pasa? The show must go on. I kasi un kompetensia. I do wanna say that. Tambe tin. Aha, pasobra ami ta kòrda growing up i mi ta mi ta grateful tambe ku mi parents nan ta ta hendenan ku ta attuned tambe, dus ora ku mi ta bisa ku nan nan no nan no ta great patients, gotta say that, pero nan no ta gusta skucha. Pero nan ta hendenan pendiente si, dus ora ku mi tabata yòn anto ku mi tabata bisa nan ku mi ta sinti ku mi mi cycle no no ta manera di mi friends bo sa, mi por a bai dòkter anto mi por a have un conversation. Pero ami ta kòrda na skol mi tabata tin muchanan di mi klas ku ta gewoon bisa ku nan ta kai flou. Awor ami tabata haña hopi doló bèrdat i bèrdat mi a bai mi a bai dòkter anto nan a splika mi kiko mi tabata tin anto pakiko mi tin doló right, pero ami nunka no a kai flou. Anto mi tabata pensa. Ta ki, what is going on? Aha, mi ta mende, ok, ami tin hopi doló, anto mi nunka no a laga e hende ei ku ta kai flou sinti malu, pero mi letterlijk ta ta bai skanan, anto bo mesa with my new learned information, mi ta ta mende, segun mi kai flou no ta normal. You know, like, Hasi algo. si, mi ta kompron, mi ta komprondé ku mene, bo sa periods ta heavy, anto mi ta komprondé we gotta do this every month, like there's no way out of it, amo di bisa, pero Mi tòg ta haña ku kai flou no ta normal. Anto si bo ta kai flou tur luna, mi ta kere bo di ku bisa bo mama, please, òf bo tata, whomever, please hiba bo dòkter, pasobra e ta sinti i zona manera esei no supposed di happen, right? Pero bo tin hende ta gewoon e ora sali from the woodworks, ta moe di bisa, anto nan ta gewoon bisa bo, ya, pero tempo mi ta ta young, ku mi ta ta bai dor di adolesensia, anto si e ta puberdat, mi tambe ta ta kai flou, ami ki bon, mi tin dies yu, I don't know, bo sa, tipo di kosnan asina, anto mi ta bisa. I understand ku por tabata go through it anto you survived anto bo ta thriving or whatever pero I still think ku kai flou tur luna no ta normal. No por ta bon. Exactly. Algo mester por ta going on. I no esei so ku Exactly. ah no si pero ami tal tal cosa no I'm fine. Tende sho no. Good for you. Tur kurpa ta diferente. Esei tambe ta un Si. e ta dificil mi ta comprende pasobra ta yega un punto ku pa bo trata. Tur hende muhé, anto tur hende muhé ta diferente, it's challenging. Res, res, Pero res. P'esei bo tin ku menshoná na bo arts, bo sa, ami a eksperensiá tal, tal kos ku e remedi aki. Pa e arts realisá tende, kisas nos tin ku hasi investigashon riba e punto aki. Pasobra un den shen si a mustra ku nan ta haya tal síntoma dor di ku nan a bebe e remedi aki. Ora ku bo keda ketu ta informashon ku nos ta pèrdè pa yuda bo òf yuda otro hende. Korekto. Es mas, mi ta ta lesa ayera den Steps, mi ta ta buska informashon pa mes òf. So mi kier sa kiko ta pasando. Mind you, ku mi a bai, mi tin fun un lista di diferente punto ku mas interesante. Ok. Ora ku mi a lesa esaki, a mi a keda un tiki manera, oh, ok. Mi a pensa ku e lo ta ta diferente. Ok. Anto, segun loke mi a lesa, si mi no ta ta na soño, mas hende hòmber ku hende muhé a haya konseho pa kambia nan lifestyle. Mi a sinta, mi a keda pensa. No ta bisa, no tin hopi elaborashon di dikon. Mi a sinta pensa. Dos kos mi a pensa. Un kos mi a pensa ta, uno, hende muhé tin mas tendensia di kambia nan lifestyle pa yuda nan mes, òf Dus di kisas nan mes. di nan mes, òf simplemente nan no ta bayendo at all. Ke men no no tin konseho pa duna si bo no ta den kontakto Reaching ku un out. persona. Anto fuera di esei, otro kos ku a spanta mi un tiki ta ku mas hende muhé ku hende hòmber a atentá kontra nan bida. Sí. Ooh. I nan i di edat mas yòn, dus diesnuebe pa 28. Mi wowonan a keda hancho habrí, mi a ègt spanta. Mi a spanta. Mi sa tambe ku segun informashon eifó di nos institutonan di parti salud mental ku pa hende hòmber e salud mental ta un problema kresiente. Pero ora mama ke data ku mas den hende un tiki mas yòn pa e hende muhé, mas hende muhé a atentá kontra nan bida, el a spantá mi pasobra el a pone mi pensa diferente kos. Uno, ki preshon impreshonante un persona di mínimo diesnuebe aña pa 28 ta bibando den dje. Kaba. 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 Nan ta yegando pa e pidi ayudo si òf no? Mi a mi ta asumí ku no, pa lokual mi ta lesa. I fuera di esei, ki ora nos ta bai pidi ayudo komo hende muhé si nos ta bayendo dor di un situashon difísil? I kon nos por tackle esaki? So fuera di esei ku mi a wak tambe ku esaki ta algu hopi spesífiko, kolesteròl ta un kos ku semper hopi bia un dòkter ta chèk, peso etsetera, pero kolesteròl mas tantu e hende muhé tin e kolesteròl tiki mas haltu ku e hende hòmber. Kermen kiko kiko nos kiko nos ta bisa ta wak ku nos ta bezig ta sigui bai anto nos no ta stòp. Nos no ta stòp pa chèk nos kurpa. So nos ta kondishoná pa hasi esei. Kermen eigenlijk nos wak e bon e ta un tiki mas serka di kas di loke nos ta pensa. Nos ta pensa ku nos ta kuida kurpa pero kisas nos tin ku kuminsá slow down un tiki. Pero esei kermen ku nos tin ku duna nos mes espasio, uno, stòp di kompetí tambe, ta un otro kos, bo a bisa kompetensia. Nos kier logra esaki, nos kier logra esei, nos kier bai bai aki 10 aña mi Pero tin mi also kas. the martyrdom, no? Pasobra mi ta bisa ta kosnan mane bunita asina ku mi ta bisa ya mi healthy competition to some extent pasobra bo ta keep people on your toes, pasobra bo ke logra You don't kosnan. have to. You don't have to, exactly. Pero also e competition within suffering. Sí. Ken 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 a pasa dor di mas sufrimiento pa logra? Wak, I mean, e no ta flattering. It's not. E no ta flattering, no. Anto e ta bai bek na ku fe ora nos ta mucha bo tin un hende grandi, anto mi sa ku parents, teachers, komo hende muhé bo no ta hasié pa malo. Mi tambe tin ora ta haña mi, anto mi tin ku ègt brek mi mes. Mi tin dos sobrina kinan na Aruba ku un ta ta den su ultimo teenage years, thank goodness, tin just nueve, I'm so over it. If she listens to this, e sa ku mi stima e masha hopi mes, pero ku ègt uf, aña nei ta tough, anto mi tin un otro ku ta ègt den awor ta bai drenta e peak, just tres, e ta, si, awor nos tin añanan pa bai, right? Pero mi ta haña mi mes ta ora mi ta papia ku nan ta break mi mes, right? Hopi konsiente ku mi no ta siñando nan inkonsientemente ku sufri ta normal, ku mi no ta siñando nan ku ta den doló ta normal. Osea ora ora mi sobrina esun mas yòn anto ku el a el a el a haña su period, oh my gosh, ta skucha koke e ta rabia riba mi, pero Ay no, Carolina. Ta normal conversations, ta normal conversations people, no? Mi ke men tin ora bo ta comparti manera bo sa mi tin un tiki doló awe, mi no tin gana di participate in whatever activity bo kier tanchi caro, sorry, manera not today, mi ke djis drumi, mi ke leg, right? Netflix and bed. Yes, anto tin ora ta saka mi, right? Anto ami ta un hende, mi ta very go go go, anto mi no ta gusta e idea ku hende ta floho, e koe ta traha riba mi, anto ta algo ku I am also learning, you know, pero anto yori mi ta. mi ta manera ok, bo sa e ta sinti asina, mi ta duna e ruimte, bo sa si bo ke ta un tiki mane, si, mi ta comprende bo ta irritable, si mi tambe lo ta den hopi dolor mi tambe lo ta irritabel, claro ta logis toch? Mi ke men si nos tur pensa ora nos tin dolor anto un hende bin papia ku e loko ku bo, ya bo pasenshi ta un tiki menos, e ta logis. Anto eri, pero ki nos tin e tendensia di bisa mane ay mucha fresco nos tur ta pasa dor di dje tur luna, anto. Pero ki ta pasa nos mes? Osea, e ta pone mi pensa tambe, nos mes no kier duna nos mes espacio pa hacié, y e no ta cu nos no kier, e ta cu nos ta sinti cu nos no por afford esey, pasobra cu oportunidad ta pasa, pasobra cu otro hende of otro persona, kisas un hende homber si por yega hacié, no ta deal cu e dolornan ki tur luna of no ta bay ser considera manera un inconveniencia pasobra cu e yu esaki, pasobra cu famia esaya. I kon bin kon bai tòg ainda hopi bia e responsabilidat di nurture i di care ta kai riba e hende muhé. Mayoria hende muhé rònt di mundu, mayoria caregivers rònt di mundo den famia ta hende muhé. Hopi bia ta hende muhé ta kuida e persona ku desabilidat, e persona ku a bira grandi. Ke unda nos ta bai? Pero si nos no siña e generashon poko mas yòn ku ei tende tin límite, nos ta nos ta sigui bai. Anto esei ta e preshon ku ami ta pensa i asumí. Tin riba e edat di diesnuebe pa 28 ku ainda no a logra yega na e punto ku nan ta wak, ok, aki mi ta bai ku mi bida. Mi ta kere 2 aña pasá mi tambe ta sinti un preshon impreshonante. Mi ke tal proyekto, mi ke traha mi ke hasi esaki, mi ke hasi esaya. It doesn't happen at that time, pero esei bo ta bisa, ah, ok, I'm in my thirties now, mi ta manera, ok, mi por hala rosea, mi por wak kiko prioridat ta i kiko no. Pero Mi students a save me in a way, bisa bo berdad. E ta e ta zona straño, normalmente e mentor of e coach ta save su students, pero esaki ta the other way around, otro storia. Pasobra vooral e e studiantenan hende muher ta bisa mi, Jesus, pero con bo ta haci tanto cos? Jesus, pero awor bo ta haci esey tambe, pero ta esey, pero ki ora bo ta, how, when? Anto ora cu nan a cuminsa puntra mi esey hopi biaha, mi bisa nan, time management, Google Calendar, bo sa practical answers, tipis ami. Pero esei mi ta bisa enkel loke esei no ta loke nan ta puntrando mi. Nan ta puntrando mi ki ora bo ta tuma tempu pa bo mes. Mi ta suppose hasi esaki tambe, anto mi ta bisa nan, no, no hasié. Mi ta bisa nan, no hasié. No hasi loke mi a hasi un par di aña pasá, no hasié. Hasi ku ta hasi bo kontentu sí, yena bo kòp, pero no hasié. E no ta bale la pena. Pasobra despues bo ta bai sinti konsekuensia físikamente i mentalmente i ta bai tin momento ku bo no por, bo no por trese bèk. Final di dia. Kiko ta felisidat realmente? Kiko ta e satisfakshon ku bo ta sinti? Anto na un nivel spiritual bo kier sinti tòg ku m'a logra sinti awe, m'a logra algu positivo. Bo sa m'a smell the roses. Mi un hende semper ta bisa mi, tambe ta un otro mentor di mi, smell the roses. Awor mi ta komprende kiko e kier men ku smell the roses. Bo no mester sakrifiká tur kos di bo bida pa bo logra. Den bida y mucho menos bo salud. Si bo sa cu bo tin un dolor pa un luna, bo no tin cu warda un luna pa bo yega arts. No tin cu warda. Pero e ta bay na na comunica, no? Anto it's like the little things and the big things. Anto nos ta nos ta conditioned, mi ta kere, como sociedad, hende muhe, hende homber, berdad, pa nos ta wak e cosnan grandi, chase e cosnan grandi. Dus pas ora cu tin un cos grandi nos ta tuma e na serio, right? Ora cu e ta algo negativo. Siendo cu hopi biaha. E kos grandi ei ta ta tin yen kos chikito coming up. Dus ora nos papia di un un kondishon of un doló bayendo bek na mi sobrino por ehèmpel, mi a siña tambe ku si ta bisa mi ku tin doló mi ta puntr'é, ah, unda bo tin doló? Right? Pakiko? Pasobra mi ke siñ'el tambe, esnan esaki ta ta proven, ku mas mihó bo por papia, splika un kondishon, kiko bo ta sintiendo, mihó bo ta wòrdu yudá. Entonces e ta parti di health literacy, pero e ta e ta un practice. Dus e ta e ta ku mi ta puntr'el, ah, bo tin doló? Unda bo tin doló? Na mi bariga. Ya oke, bariga ta grandi. Let's talk about e different parts di bo belly, right? Anto kiko tur ta den bo bariga? Anto pa bo por pinpoint si e ta. Unda den bo bariga, kua banda di bo bariga, ki tipo di doló e ta, right? Si e ta un sting, si e ta sharp, si e ta si e ta constant, si e ta sinti manera e ta burn, tur eseinan ta palabranan ku bo mester siña dor di konosé bo kurpa. Anto si nos ta shut down hende, hende muhé por ehèmpel na momento ku bayendo bèk na un kondishon manera endometriosis bijvoorbeeld ku Mi ta haña hopi tristo pa wak ku e ta hopi komun na Aruba. Mi ta kere disproportionately common, which worries me on so many levels. Pero na momento ku bo ta bisa mi tin doló. Mi tin doló. Aha. Punto. Sí. Anto yori pa bo por haña ayudo between e ta un doló, ah ya, pero e ta doló di menstruashon versus e ta un doló mi ta kere ta concerning, abo being able di por talk about it, sinti safe pa talk about it, sinti safe pa por splik'ele, sinti safe pa ta in tune ku bo mes, ku en bes ku bo ta ignore it, pop mi no sa kuantu pills bo mester pa bai traha, bai funshoná of algo asina, ku bo por sinta un rato anto skib'é den bo telefon. Mi ta sinti el e mas mainta of anochi, mi ta sinti el e mas den e parti aki di mi ciclo, bera ora mi ta ongesteld, pero e ta bera ora bo ta ongesteld of e ta cuminsa for di prome of e ta ora bo ta ongesteld di despues. Tur eseinan por yuda cu bo ta bay por haña por ta e cuido cu bo mester op maat, anto na momento cu bo mester. Anto that would require us to feel safe to take the time and space pa acknowledge e pain, pa dun'é su ruimte, anto pa. Comprondé. Yes. Simplemente pasobra bo sa ki ta pasa ku. Sin get shamed ku e ta manera deal with it. Juist. I tin ora bo tin un arts ku e tin hopi hende pa wak. Want e issue di non-communicable disease na Aruba ta hopi grandi. Nos sa ku obesidad, peso, bo mi tin e numbernan kinan. E ta e prevalencia di colesterol, sobrepeso, obesidad e ta hopi halto ke men tin hopi complicacion ku por bin dor di esey ke men e arts ta riba un careta di cabay. Pero nos tambe por hunga un rol den nos mesun journey. Nos tin un responsabilidad tambe di bisa bo sa kico? Laga mi bai haci un check up pa aña. Pa mi por at least sa ku ey mi trend di colesterol a cuminsa subi laga mi check. Nos ta yuda uno e presion riba e sistema di medico, nos mes, nos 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 ambiente, pero tambe e profesional. Enton tin algo cu ami ta promove semper, mi ta bisa tur hende, journal kico ta pasa cu bo curpa di dia cu bo cuminsa sinti un sintoma, cu bo ta bisa esaki ta straño. Cuminsa journal y cuminsa skirbi. Bo ta skirbi. Hopi facil Jonan, habri un notes den bo telefon. Aha. Of un buki of un notebook bo ta skirbi, ok, awe Así e facil. Dje sinku di mart tal y tal, mi haya dolor di cabes, mainta despues cu mi a bebe come mi breakfast. O dos ora despues mi a bebe un paracetamol, e no a kita. Seis ora despues mi stoma cuminsa bira. E dia despues mi no a sinti nada. Ora cu mi tata un dia prome cu mi period, mi a sinti tur cos atrobe. Despues di mi period, mi a bolbe haya dolor atrobe. Bo ta keda scribie. Pakico? So ora bo yega na un arts, bo ta yudando e arts tambe descarta. Ah ok, por ta no ta esey, por ta si ta esey. Ok, mi sa mas o menos ki test pa haci cu bo. Con hopi tempo bo tin ta sinti esaki? Ah, mi no sa. Seis luna. Con bo ke bo tin seis luna cu dolor ta sa of ta sangra di seis luna? Mi tin cu hiba bo awo. Anto e ora bo kier evita. E trauma, e confrontacion di mi ta muriendo, kico ta pasando, e ta hopi erg, m'a pasa door di dje. Mi historia ta un otro cos. M'a bay dokter pa mane cinco luna largo, anto mi a yega di get dismissed hopi biaha. Den diferente momento den mi bida. P'esey mi ta bisa, bo tin cu ta persistente na dado momento. Y e no ta cuestion cu mi no ke haci un drama, mi no ke haci un problema. Shonan, ora bo ta aynan, anto nan bisa bo, bo tin cu bay eerste hulp awo, so bo bida ta den peliger. Bo kier evita esey. Let's, let's try not to do that. E no ta algo cu mi no kier pa, mi no kier yun hende pasa door di dje. Uno, pa mi mes e tabata eng, berdad. Pero e ta super eng ora cu bo tin un miembro di famia cu bo, of un ser keri cu Ta spanta asina hopi ku bo no kier pasa dor di eksperiencia ei. Anto ora bo ta hasi esaki bo ta yuda bo mes, bo a kuminsá einan, bo ta yuda kisas un otro hende ku ta pasando dor di mas o menos e mesun kos, pero bo ta yuda e sistema mediko tambe ku mas nos konosé di nos kurpa, di nos derechonan i di salud en general, mas nos ta yuda e arts tambe yuda nos. Pasobra kòrda bon, e ta un relashon ku bo ta build ku bo arts, e no ta un un servisio mi ta bai tuma anto mi ta bai kas. Mi ta bai, mi ta papia ku e arts tende, mi ta sinti tal kos, mi ta sinti tal kos, bo sa, mi ta sinti atrobe, bo ta kere nos purba otro kos. E arts bisa bo, mi no sa ku mi por yuda bo mas, mi ta manda bo spesialista. Bo sigui Eventually bo ta bin bèk. Bo ta bin bèk, el a yuda bo. Esei ta, mi ta kere e mensahe di mas importante ku mi tin di kompartí awe ku tin ora. Y como vocero di pashentnan di Aruba, nos tambe, nos tambe kier promove con abo tambe por yuda bo mes. Pasobra na final di dia abo ta esun cu ta doño di bo curpa, di bo mente, di bo salud, you own you, your health. Pero e sistema medico t'ey pa sostene abo por biba un bida di calidad y biba mas largo y mas saludabel, hopefully, esey ta e idea. Pero nos tin ku yuda otro i it's a collaboration. Anto mi ta haña mi ta haña e tópiko ei hopi importante òf e punto ei hopi importante, e kolaborashon, e relashon ku bo tin ku build ku bo health professionals. Pasobra mi ta kere hopi di nos ta wak manda un servisio anto ku e otro persona ei tin un responsabilidat riba nos i nan tin un responsabilidat pa obviously brinda nos e mihó servisio posibel. Pero nan output por ta as good as their input. Dus si bo no ta providing nan ku e informashon relevante, importante, ku nan lo mester pa por hasi e proseso, e ta bai tuma ku e proseso ta mas largu. No tur ora nos tin e informashon ku nos por duna, dus tin kosnan ku bo por hasi bèrdat, dor di purba keep track, purba di write it down, ku si nan ta puntra bo kuantu biaha esaki a pasa, por ta bo tin un turfsysteem riba bo telefon ku bo ta bisa, hey, bo sa. Mi ta, tur djasabra, tur djabièrnè, tres bia pa siman, dos bia pa siman, whatever it is, bo por purba pinpoint e mainta of atardi, anto e riba bo por yuda e relashon ei. Juist. Pero tambe ku nos ta hende, nos ta hende, nan ta hende. Anto esei kier men ku no tur ora bo ta bai klik ku un health professional, anto that's okay, ku nos ta hasi pas ku esei tambe, nos tin un verwachting ku e persona sinta nos dilanti, ami no sa, mi ta un unicorn, Ku nos tin ku bai bon ku nele ten koste di tur kos, anto nos mester ta manera best friends forever, no modi bisa. No ta bai asina. E no ta bai asina. Anto tin tin relashonnan médiko ku bo por bisa, ok, por tanto nos no ta bai ta best friends, pero mi por tolerá bo sufisiente i mi por yega na bo i abo yega na ami ora ku mi mester di bo pa lokal ku mi mester. I tin oranan bo ta bisa, bo sa, nos ègt no ta pela un bonchi, anto ta hopi importante pa bo ta bewust di esei, pasobra si bo no ta pela un bonchi ku e hende, Chances are ku bo no ta bai yega na otro tampoko pa bienestar riba salud. Dus ta hopi importante pa bo ta atune ku esei. Por tene konversashonnan, por puntra pregunta, por sinti bo safe pa puntra pregunta, por, bo sa, por tin open communication. Ami ki tin health professionals nan ku mi ta so grateful to. Nos ta papia i nos ta back and forth, back and forth over di kiko mi ta pensa, kiko abo ta pensa, kiko abo ta haña. Anto letterlijk manera bisa mi, Carolina, mi ègt no por sali afó for di e kos ku mi ta bin manda bo si ku un kolega ku mi ta sinti lo por yuda bo. Bai ske kolega ei, e kolega ei ta ègt bisa mi, Carolina, mi ègt no sa, pero hi, nos bai hasi nos bèst pa purba figure it out. Mi ta bai papia ku otro koleganan, mi ta bai sigui. Esei ta importante, ku e. But it's a relationship you gotta build. Bo tin ku build e i bo tin ku papia tambe bisa wak mi ta sinti tal i tal. I mi no ta bisa ku tur ora ta di parti di e pashènt pasobra tin ora parti di e médiko tambe ku por haya ku e médiko kisas ta un tiki mas zakelijk. Mas reservá. Mas reservá. Esei tambe bo tin ku wak no. Tur hende fuera di ta un profeshonal e persona tin un personalidat komo profeshonal tambe komo persona. Si ta un hende mas zakelijk. Tin mas reserva, e ta traha pa bo, pasobra esei bo tin ku pensa tambe. Bo no tin ku semper keda ku un arts ku bo ta bisa mi no por komunika fásil kuné òf kisas tin un barera di idioma. Esei tambe ta un otro kos ku bo ta bisa, no, pero e ta papia hopi mas hulandes ku papiamentu, anto tin ora mi no ta komprendé ke e ta bisa. Kisas bo tin ku konsiderá bo ta bai ku un miembro di famia e ora pa e por yuda bo komprondé den e kombersashon. Òf hasi di un otro opshon out there. Òf bo ta hasi di un otro persona ku kisas bo por komuniká mihó kuné. Kermen, si bo kier build e relashon ei di konfiansa, e ta ègt kuminsá na kombersá ku e hende, papia i actually bai dòkter. Korekto. Esei ta otro kos. Tin hende no ta bai dòkter. Mi no ta bisando ku tur hende mester kore bai dòkter tur kuater bia pa aña, no. Mi ta bisando ku bai un biaha pa aña por lo menos hasi un check up, esaki ta un conseho personal, papia ku nan a bisa bo sa mi ta sintiendo tal tal, mi no a sinti esei nunca, mi sinti mi ok, pero check pa e arts por ta kòrda un tiki di bo, so tin ora tin arts no ta ni sa ku bo ta seka nan, pasobra uno nan tin hopi hende i dos They've never seen you. bo no a show up. Ke men kon bo ta build un relashon si nunca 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 bo ta show up òf nunca e ta wak bo, ya un arts no ta wak tur hende tur por wak tur hende den aña pero. At least bai un, dos bia pa aña check, bo sinti algo bai. No warda pa te ora ku e sintoma a bira hopi mas erg of bo a sinti hopi mas malu pa bo actually bai seke arts. Korekto. I esei ta un kos ku segun ami, mi ta asumí, e ta algo ku mi lo kier onderzoek i research, segun mi na Aruba nos ta eksperensiá un reakshon bon delayed pa yega ku un sintoma na na arts. Mi ta imaginá, hopi bia mi ta lesa. No amor, ser diagnostica cu tal tal cos, anto e tabata laat of e tabata avansa caba, anto mester haci hopi tratamento. Mi ta pensa dos cos. Un mi ta pensa ta, kisas cu e arts bo no a yega mucho leu, e por pasa, pero tambe mi ta pensa na Aruba bo ta nos ta tarda hopi mas, por ta bo a bisa un Hulanda, un otro pais, un dos luna bo bay arts te ora bo por mas, por ta na Aruba cinco seis luna prome cu bo bay arts check. Tin ora mi ta konosé hende di famia, miembro di famia mester bisa mi, No, mi tin seis luna ku e doló, pero ami bai dòkter ainda. Mi ta bai manera, What? Bo tin seis luna ku un doló, anto bo no por hala e pia, anto bo no ta bai arts? Anto e ora kon nos ker yega na un diagnóstiko òf na un sosten si nos no ta yega arts pa nan yuda nos? Esei ta un kos ku mi ker bisa tur hende, Shonnan, no bai kana rònt hopi largu ku un síntoma. Subi riba algun website ku bo ta bisa bo por konfia òf DVG su su rekursonan òf kualkier instituto ku nos ta konfia na Aruba por ehèmpel e fundashonnan ku ta raise awareness riba sierto kondishon. Nan ta duna konseho riba ki momento ta bon momento pa bo bai wak un mediko pero bai no warda ku bo por wanta mas. Mi sa ku e konfrontashon por ta eng i kisas esei ta motibu pakiko ku nos no ta bai anto puntra pa konseho manera bo sa bo por chèk pasobra bo no ke tende mal notisia. Pero tin ora midi ta informacion y si bo sa bo por trat'é, si bo no sa bo no por haci nada about it. Corecto. Nos mester tin hopi kidao cu esey tambe. Anto mi ta kere esey bayendo bek tambe tin te maka na con bo ta sinti cu e e e cuido medico. Mi tin cu bisa sowiso mi tin hopi amistad hende muhe anto bo sa mi ta hopi close cu nan anto tin ora nos ta papia pero e cantidad di mi amiganan cu ta bisa mi cu nan tin berguensa di nan huisarts por ehempel. Sí. Basta nan ta bisa mi, nan ta sinti tal kos, anto mi ta hari pasobra mi ta mi ta e friend ei, hopi biaha mi ta e friend ku nan ta bin puntra òf nan ta konta algu ku nan ta sinti di manera nan healthcare, tur mi ta kòrda nan ku ami no ta dòkter, anto mi konseho is always gonna be the same, mane it sounds like bo tin ku bai bo dòkter. Sí. Anto e ta funny pasobra mi konseho no ta kambia nunka, mane mi ta bisa bo por ta mane. Mi ta puntra bo questions hopi biaha manera ay bo a bebe algo p'e of algo asina, pero no matter what at the end of the conversation mi semper ta bisa tur hende bai dokter. Anto mi ta sinti por ta p'esei tambe nan ta bin ska mi cause I might be like that kind of push, right? Bo ta mane hasi loke bo hasi. Yep, hasi loke bo tin ku hasi. Anto pero tin ora nan ta bisa mi ya pero bo sa mi yegi bai seka dje kaba un biaha den pasado pa e kos aki, anto el a kontesta mi tiki fresco of el a bisa mi anto mi ta bisa nan ok. Pero ya, e biaha ei ta promé biaha ku bo a bin with this complaint. Tin e di dos biaha. Exactly. E di Awor tres bo ta biaha. bin pa di dos biaha, anto bisa el'e, Hey doc, last time ku mi a bin pa e mesun kos aki, bo a bisa mi manera give it some time, I did. E no a traha. I am here again, same complaint. Can we do something about it? Pero bo, you, you need to take that step. Punto hopi importante. You need, anto mi no sa di kiko nos tin bergwensa. Hendenan aki tambe ta mará na ley di privacidad etc. I mi ta comprende Aruba ta chikito anto e gevoel ku manera nan konosé hende etc. Shonnan si bo tende un hende bisa bo ku bo huisarts a divulgá algo di bo, Holo, they is in trouble. Esei ta un problema hopi Anto, grandi. anto mi ta bisa e ta un fear ku nos no por laga rule nos desishonnan anto ku p'esei nos no ta seek Pero, Atencion medico. Ban ta erda Carolina, nos ta papiando di e berguensa berdad, mi ta kere como hende muhe nos no ta gusta, ya niun hende ta gusta realmente, pero como hende muhe e ta dificil ora cu nan mester check bo vooral den parti ginecologo, Sí, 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 ginecologico sí, sí. e ta Aha. hopi incomodo pa hende check bo, Aha. e ta fastioso, pero e ta necesario, anto net eynan nos mester Ja. tin hopi kidao paso that's the part of being. A female person? Aha. Biologicamente paso no there's no way out of it. No. Pero otro cos cu bo bisa, this is bai back na e parti ginecologico, Mi ke, follow up. I do wanna talk real quick about it. Ok. Mi ke bai back na un episode di un par di siman pasa cu mi ta tin cu Mandy Laclay. Mi ke mi ke tende esey. We're always interested in what Mandy has to say. Right? Pero nos a papia di machismo y marianismo Aha. den nos cultura. Anto mi ta kere ku mi sa ku tin ora ta moeilijk pa nos talk about it, pero mi ta kere e shame ku nos tin komo hende muhé about nos female body parts i ku hende ta bai wak e ta related na esei. E ta ku nos ta wak nos partinan di nos kurpa komo algu ku nos mes tin bèrgwensa di djele. Anto ku si hende ta wak e some way somehow e ta kita balor di nos òf ke ta kita you know. Òf ku nan ta bai husga kon e ta, kiko e ta i kon ta supos di ta. Kiko a pasa einan, Kiko a pasa right? einan. Korekto. Anto, mi ta kere ku esei ta algu ku nos mester hopi bewust ku ta algu ku hende muhé ta karga na hopi parti di mundu, pero tambe kulturalmente e preshon ku kon nos ta papia di sierto kosnan ta impaktá nos salud. So, Danki ku bo just wanted menshona to touch on esei. that, but you Mi can ke duna un continue. ehèmpel hopi hopi spesífiko Sí. riba social media. Mi no ta tengo mita tempu di karnaval. Y mas bia el a pasa na Aruba. Esaki ta un ehempel, e no tin te ber cu salud, pero si kisas por ta un poco cu con nos comunidad ta reacciona. Ta pasa cu si un hende muhe happens cu un body part ta slip out riba stage, na un fiesta, no ke e bo sa un parti a sali, drama, escandalo, si pasobra wak ke ta asina grandi, ke ta asina chikito, ke ta mustra asina, ke ta mustra esey. Shonnan, make it stop. Make it stop. Nos tur nos body parts practicamente ta mescos, nan ta diferente pasobra tur curpa ta diferente, pero ta mesun body parts nos tin, mesun body parts nos tin, stop e asunto aki. Pasobra ora cu ta un hende homber internacionalmente su body parts, bo sa cua body part mi papia di dje, ta eyfo, oh wow, tremendo, mi ta bay manda e message e. No, nos tin cu stop di acomoda. Mi ta bisa esaki hopi spesial, acomoda e hende homber pasobra cierto body parts ta mustra and it's fun to talk about it y no manera di hende muher pasobra di hende muher no por sali afo. Tan tin cu ta un accident. Nos tin cu stop cu e asunto aki. Ta esey mi ta kere tambe ta un cos cu e ta filtra den tur cos cu hende muher ta mane, ami no kier pa hende wak, mi no kier pa hende touch, mi no kier kiko pasobra cu bo ta tast mi curpa aan anto no. It's untouched ta manera cu un Barbie di coleccion basa di caha e no tin mesun balor mas. No ta asina nos mester wòrdu tratá, nos no ta un pòpchi. Ta hende nos ta, tòg? Basando riba, mi, pensando riba esaki, mi ta pensa algun, mi ta kere ta por ta dos, tres aña pasá ta ta tin un health fair, anto Stichting Bob ta ta tin. Anto un di e activities-nan ku ta ta tin, nan ta ta tin un radio-oncoloog presente, anto soiso e ta hasi manera un un physical, dus no no manera echt un mammogram of algo asina, pero un physical. Y e point di e physical ei ta tambe pa bo mes siña ora bo ta haci bo self check, make sure that you are doing it right. Hopi spannend, pasobra obviously bo e ta bo pechonan, anto bo mester a kita bo blusa, kita bo BH, anto prome cos cu e ta puntra bo ta mustra mi con abo ta haci self check, anto e ria ta correct if anything, anto bo sa siña bo con pa haci el the right way. Pa bo hasi tu luna pa bo mes. Anto sowieso mi tabata haña spannend, mi kier I mean it is spannend right? Nos ta den un health fair anto somebody's gonna see my boobies anto bo sa. Sí, e ta un poko, Aha. ya. Pero I mean obviously e ta den un private setting pero tog e ta e ta spannend e no ta un afspraak ku mi a traha en the moment mi di mi ta bai tuma e oportunidat. So m'a sali, mi ta hopi grateful tambe pasobra turns out cu e manera cu mi ta ta haci self check cu mi mes, which is really funny pasobra mi ta den Cancer Foundation anto I have done this like a million times right riba e e popchinan pero el a correct un un small thing anto m'a sali cu mane sintiendo empowered like ok next time cu mi bai haci el I'm gonna do it right pa mi mes right because mi kier mane make sure cu mi ta mi ta haci'e bon pa mi mes. Dus m'a sali, anto un hende a puntra mi manera, ah, dus kiko tur ta pasa ei den? Anto ora m'a bisa nan, anto manera, holo, no, a m'a pone mi nomber, pero mi ta bay kita mi nomber for e lista, pasobra ami no tin gana di, anto mi ta bisa nan, por ta, you don't have to, no ta manera bo ta drenta, anto manera bo entrance fee ta manera sak bo teta na afó, right? Pero despues bo sa, anto m'a bisa nan, mi kier pa bo sinti ku manera, uno, bo no mester hasi esei, nan ta bay puntra bo, bo gewoon bisa no, anto bo bo still have a conversation about it, sin tin ku manera bo ta do that part if you don't want to. Pero I highly encourage you though to use the opportunity pasobra tin ora bo ta young anto bo no ta na edad cu ainda bo ta haciendo check-ups, bo sa cu bo ta bayendo pa bo bo bob appointmentsnan etc. Pero esey no kier men cu bo no por check y cu bo no por ta op de hoogte cu kico ta pasando cu bo curpa. Mi por bisa bo, ami ta following hende cu bo sa Ta hopi young. such an inspiration pasobra nan ta bisa bay check bo curpa. Anto e persona aki ta inspira mi na asina hopi nivel. Publicamente e ta share su journey di breast cancer. Mi ta kere bo sa Jeliany mi ta admira admir'é masha hopi mes pasobra cu when it comes to to cancer it's a different conversation. Anto p'esei ora cada bes cu mi ta wak su post Tri pa aha berguensa laga cu mi bai bo no check. bai check? No Juist. no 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 ban check. Mi no sa cual mi no conoce su journey den detaye pero mi ta aprecia cu e ta Kòrdando nos bai chèk. Meskos ami ta ansha ku tur hende, kidao ku e added sugar, mane kiko, bo ta sinti mane un doló patras abou na bo lomba, bai chèk, we don't know what it is. Bo sa apresiá e hendenan, otro kos, ku ta kansa bo tur dia, bisa bo, kuida bo kurpa, bai poko poko, wak, we are annoying, I know, mi sa, e ta kos ta kansa bo, bo ta sinti bo no por biba, no ta esei. Wak, si un hende pasa dor di dje i e ta share esaki ku bo, Ta pasobra ku genuinamente e persona kier abo bon i e komunidat bon. Bo sa, algu bo por siña di eksperensia. No ke men ku bo ta pasa den meskos, pero kisas bo tin un prima, bo tin un ruman, bo tin un kolega. un pareha den futuro, abo no sa dikon kosnan ta kana pasa den bo kaminda. Pero un kos mi por bisa bo si Carolina, nos tin e poder pa kuida nos mes, nos por, nos por. Otro hende no tin ku hasié ful pa nos i nos tambe tin un gran responsabilidat i e ta ègt kuminsá na nos. Mane si nos bisa, sa, awe mi ta bai yama dòkter pa su check up, good for you! Esei ta e promé stap. Yes, no laga yu hende shame bo en tu pensa ku mane ah ta pa koe loko, so be it, laga e dòkter bisa bo ku e nota ta algu serio. Pero no laga yu hende shame bo, no laga e mesun voices den bo mesun brain shame bo into seeking out for help, pasobra Kere mi, chances are ku by the time ku, i knock on wood kesey no mester yega asina leu, pero ku bo ta yega na un punto ku algo ta leu kaba, bo ta bai wish ku bo a skucha for di bo kurpa na kuminsamentu i bo ta bai wish ku bo a reach out for help when you could. Anto do it. Anto si bo no ta sinti bo skuchá, hasiel e bespreekbaar. Anto si bo ègt ta sinti ku bo no por sali afó ku e persona aki, that's okay too. No ta ku tur hende bo mester pela un bonchi. Anto bo no mester ta best friends ku bo health professional tampoko, pero bo mester por komuniká i bo mester por sinti bo konfortabel sufisiente pa bo por hasi pregunta i pa bo por yega na e kontestanan ku bo mester i yega na un pathway to solution. Sometimes e pathway to solution ei ta wacht af even. Make sure ku abo sinti reasonable ku dat time period, ku e dokter a sinti su mes reasonable ku e time period, anto e ri sigui move forward. Pero e komunikashon mester por tei, anto do what is in your hands pa bo pa bo por hasi I esaki. bèrdat mene, wak, salud ta algu ku bo no kier ta pasivo kuné. No. Esei ta un kos ku bo no por ta pasivo kuné. No. Esei ta algu ku aktivamente bo mester kuida tur dia. Imaginá ku bo tin un mata, meskos ku nos tur tin mata na kas, esnan ku gusta mata, bo ta water e tur dia, salud ta meskos. Tur dia bo ta wòrdu un tiki. Por ta un par di dia mas ku e otro. Pero kòrda, add awa, pone su vitamina, su nutriente. Si nos ta pone awakati den nos kabei, dikon bo no ta pone den bo kurpa? I'm just saying. Nos ta kuida tur kos. Kas, yu, famia, trabou, friends, tur nos nos hòbinan, nos amigonan, pero nos mes kiko? Ki dia? Pa kuando? Good question. Anto mi ta kere ku si bo skuchando esaki, ask yourself that question. Nuriana, I feel like that is like a such a great way to end this. Thank you so much pa sinta un rato ku mi riba un djasabra mainta. It's always nice talking to you. It's lovely talking to you every single time. Nos ta nos ta yap te ora nos kansa. Anyway. Uf, si. Gewoon, si, Nuriana. Mi ku Nuriana go way, way back. Uf, aña 2000. Single digits. Cinco. Single digits children. Si. Cuatro. 2004, 2005. Aha. Vijfde klas toch? No, si? Si, Nos era klas? Vijfde of nos. Vijfde of zesde. Of nos a un dance recital hunto algo. We did, Anyway. we did, we did. Vibing since 2004. Yes. Anto, I am grateful for that. Anto, sowieso the awesome work that you do. So thank you so much for Hopi that. danki. Pa tur esun ku por ta a catch this towards the end, do not worry, e ta riba YouTube i Facebook di Cool FM, YouTube di Sincerely Carolina, nos ta bai upload e tambe riba Apple Podcast, Spotify, whatever favorite podcasting platform bo tin durante e siman tambe. Norian, si hende kier mene keep up ku bo, follow you, know what you're up to, pero tambe e plataforma di pashentnan, how do they reach you? Hopi importante, mi ta purbante di ta everywhere, practicamente You sound a i little R. reachable. I please man, si bo ta sinti ku bo ainda kòrda plataforma pashèntnan di Aruba, awor nos tin un grupo riba Facebook, e yama Pashèntnan di Aruba. Hopi simpel, join i post bo eksperensia ei riba, nos ta post informashon, edukashon tokante derecho di e pashènt tambe, proseso pa eduká pero tambe empoderá e persona i duna espasio ei pa ta un safe environment, dus bo por join Pashèntnan di Aruba den e grupo. Si bo ta sinti ku bo no ta kla òf kier share informashon ei riba, konta ku mi no ta mind at all ku bo ta kontakt mi dirèkt riba uno mi Facebook page di advocacy, ta Nurianne Arias Health Advocacy, òf riba mi Instagram personal, T un D, T un D underscore Nurianne Arias, òf riba mi Facebook. Mi ta riba LinkedIn tambe, pero esei ta otro kos. Pero bo por reach out to mi of si bo tin kontakto personal ku mi, reach out. Ban papia, yama mi, message mi. Wou, si shen mil hende bai yama mi, we have a problem. Pero mi ta habrí pa skucha si i bo ta haya mi riba social media. I si no, mi ta kere, Aruba ta hopi chikito, bo ta bai haya mi some way somehow. Yes, people Bo ta bai will haya get to mi. you. Dus please reach out anto join nos plataforma pa shennan di Aruba. Thank you so much. Thank you. All right, so it was a very nice conversation. I knew it was going to be a nice conversation. Ne, bosa? Mi de staat eenmaal. Ik was niet helemaal echt op Ayera mi no check, so mi no echt wat kos. Mi check pa NCB's, mi no check pa hende muhé. So ora mi bai back, mi no, I love it. This is really bad. We will be back next week, people. Mi ta bai papia un tiki di I don't want to say something lighter, but something interesting. Because mi no conversations that I have so it's just it's important. It was an important conversation today. But next week we'll be meeting artsy people here, and we're gonna talk a little bit about art opportunities in Aruba. So for those of you that are into that, please tune in. Be nice, be kind, happy weekend, and I will see you again. Thank you to my awesome sponsors. Thank you to Gain, La Roche-Posay, Total. I appreciate you so much. Bye. You're fine, you're fine. I love it. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make